Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan di pasama kinibugog tayo alumar. Identero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken karikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kariri masiknan. Damdamag ni Berto! Aldawa po iti Biyernes, 10 ti mabilang iti bulan ti Pebrero 2023. Dito apong aldaw ti kaldawan ti fiesta ti Siyudad ti Lawag para iti patron saint nga ni Saint William the Hermit wenno San Guillermo. Awawagan tayo po ti San Guillermo gagayem ken kaabsat. Ya? Okay, manipo na po ti ENR Online. May danong ka na kayo. Ti sabali pa parang ti programa tayo Damdamag ni Berto. Dari apo di pagayam yun ni Robert Berto de la Cruz, inibiyang ti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin, idasarmi apo, dagiti nagduduma nga damdamag wenno pagtengken pasamak, ngayon tayo pagsasaritaan, pagsisinukatan, ti kapan panunutan. Pagsasaritaan tayo apo, dagiti nagbalin nga accomplishment ti Presidente Ferdinand Marcos Jr., bibisita na apo ijay Japan. Ano rin kita pagimbagan nga mabalin nga maibaga nga pakabenepisyaran ti pagilian nga Pilipinas iti dati nga biyahe ti Presidente iti pagilian nga Japan. Gagiyem kayong kabsat. Kabayatan na. Sublian ng teto apo dito damag wenno dito pasama ka po iti Turkey nga panaginggined na apo nagsaruno dito nga ginggined. Adan deti duang rumrumuar nga pimusay nga maddamaysa nga nakagasgasat nga Pinoy nga nasalbar gagiyem ken kaabsat ya. Iti sabali nga bangir when deti na mapukpukaw nga Pinay ije Turkey gapo iti ginggined na isalakan detoy apo iti sabali nga bangir dagiti kano inna nga mga abusar iti anak da mabalin kano nga ikaso ida DJ ama gagiyem kaabsat. What if no ama ti mga abusar kaabsat ken gagiyem anyamit ti mabalin or vice versa ka di detoy nga linteg segon iti Supreme Court gagiyem padaanan nyo. O para pulo ket 7,000 nga OFWs apektado iti deployment ban ije Kuwait. Ani nga ti aramiden ti gobyerno no maapektaran da gapot na maipawila po ti panakaiya patulod di kita Filipino ijay Kuwait gagiyem kapsat kalpasan na po ti panakapapatay ti maysa nga Pinay domestic helper nga detoy ket narames napuuran before nga napuuran napalidlidan babae na po ti agtutubo nga Kuwaiti gagiyem ken kapsat. Ken gapuha po ta aldaw ti fiesta itang aldaw gagiyem kapsat ti fiesta apo ket na muli na aramid detoy kas panang celebrar ti aldaw ti patron saint isungarod nga ti fiesta ket purely kunada nga religious activity ngem tatan sa anen kaabsat ken gagiyem padaanan nyo apo amwen tayo ti patron saint ti Siyudad ti Lawag nga ni Saint William the Hermit babaeng ken ni Monsignor Joey Ranho manipod po iti Lawag City Cathedral wenno St. William's Cathedral dito yung Siyudad ti Lawag gagayem ken kabsat. Dagitoy apo ti dasarmi kara kayo ti lasod ti maysa nga oras nga panangidanon tayo wenno panangidanon ti ENR Online iti programa Damdamag ni Berto. Daytoyen ti sumbat ti nangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti katang talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon wenno bangkag tayo. Mabalin nga usaren dagiti produkto ti Next Gen kadiri amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray dagiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kadiri flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adaan ka pa iti produkto nga para ka diti traken tayo adingwen pakiramanan dagiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabababa agastos.
Gumatayan karidi next gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan Tigarete Street, Abay Tigareta Barangay Hall, Baduk, Ilocos Norte. Next gen a produkto para karidi aming klase ti mula ken para karidi tarken. Next gen environmental friendly a produkto. Next gen babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Lulay. Mabalinda pa nga may ipanawag ka na kayo. Ti umiso pa nakausar dito yung produkto babayan ti company technician da. Paadwen ti apit iti nababa agastos babayan karidi produkto ti Next Gen. Next Gen! Daytoyen tinurore digiti agisem karidi daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Ngarud ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, irikaw dyan nga Mias 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Okay, adan na palabas po siyam nga minutos kalpasan, ti oras ting alas 12, madamdama makainuman teto apo ni Monsignor Joey Ranho, manipod apo iti St. William's Cathedral, inline apo kaditi fiesta ti patron saint nga ni St. William the Hermit, wenno San Guillermo. Kabayatan na, gyaman tayo po reksyon maganad ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Agyaman tayo pa po iti TMT Construction Company, 48A Kabungaan North, Lawag City. Anyaman na po ang construction assistance sa kasapulan nyo. Mabalin na kayo, Serbian. Ti TMT Construction Company, kukwakin matmatunan ni Honorable Telwin Tapawan. Thank you very much, iti Pugad Lawin, Carbas Aircon Service Center, iti Balintawak Street, Lawag City, at daan kada iti nalalaing nga aircon technicians nga mangurnos iti problema dagiti aircon tilugan nyo. Kukwa dito ni Engineer Neil Jose. Agyaman tayo pa ni Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte, ni Ma'am Esmer Galisinao, iti Barcelona, Pagilian, Espanya. Thank you very much, iti John Floor Apartment, iti Barangay number 50 Butong, ti Ciudad Tilawag, babaen ken ni Mr. Aurelio Fiesta Jr., iti Honolulu, Hawaii. Agyaman tayo pa po iti Cheryleen's Crispy Chicharon, nga magatang dito po iti ground floor, ti San Nicolas Public Market. Naimas nga chicharon, naimas nga naluto nga karne, ti baboy, magatang amin dito po iti Cheryleen's Crispy Chicharon, babaen iti panangimaton, da Mr. Henry Vallador, ken ni Mrs. Cherilyn Jacinto Vallador, ngagnanay da po iti California, Estados Unidos. Okay, kas kung nagtatayin, amuyo ka dito yan yala daw, para kanya ka, gagigim ka kabsat. Kung minsan, yung piyesta, halang nga syudad, even munisipyo, ken sabsabalipay, di ba, dapay piyesta ti probinsya, nunad duma, parang naiiwan yung religious aspect ng fiesta. Kasla maibat-bati apo di religious aspect ka. Ngem no kitayen tayo ti pakasaritaan apo ti panagfiesta, daytoy ket aldaw nga nailatang para iti patron saint gagiyem ken kabsat mostly nya kasla ko madito syudad ti Luwag deti aldaw nga Pebrero 10 gagiyem deti apo ti papatay ni Saint William wenno San Guillermo deti ng aldaw saan nya pan nakayanak no diket aldaw ti ipapatay ti nasao nga santo nga isu apo ti patron saint ti syudad ti Luwag. I think even San Fernando La Union isu iti patron saint ti San Fernando La Union ni Saint William gagiyem ken kaabsat natay isu na apo Pebrero 10 1157 gagiyem ken kaabsat
Hello, Robert. Okay. Okay na. Ada na po itilinya tayo ni Monsignor Joey Ranho manipo dito St. William's Cathedral. Tapno amwen tayo apo ti patron ti siyudad ti Lawag nga ni St. William the Hermit wenno San Guillermo. Apo, thank you very much. Iti paay mo nga oras iti programa tayo Damdamag ni Berto. Amok nga adu digiti mayat nga makaamam mo iti patron saint ti siyudad ti Lawag. Kasmaysa nga apo padi dila mabalin nga ited tayo DJ pakabigbigan wenno pakaamamuan iti nasantuan na patron ti siyudad ti Lawag. Apo Ranho. Naimbagal daw mo, Robert, kanimbaga piyasa ti aming nga Tagalawag, apo. Ti karunan na onay ni San Guillermo, apo, nagkakawa na nga santo tayo. Kaya di year 1100 pa lang dito, idi. So nga, ni San Guillermo, han nga tay, insigida nga tay, kasla nasayat ti pa nagbiag na tay, so nagat soldado idin unana. Kita mo ti soldado, kaya adomet digiti aramid mulat nga tay, panakasulisog, kindigiti kang runan na uning ate pakapilawan kasi ibiyag ni San Guillermo idi. Ngayon madati tiyempo ti panagbiag na ate nay madin sa ti aramid ko kunana. Iso nga tinapasamak dapat nagpasya di Jerusalem ket nagbalbalo ti panagriknana hindi ko angket pin inlako na aming nga sa Nikwana nagbaling ermitanyo. Di pa nag-ermitanyo na iso dedete panang talikod na kadigiti ninlubungan nga sa Nikwa ken nagkarkararaglatan. Ket ado digiti inspiraran na iso nga na nabuang iti grupo ti lalaki nga nagkarkararag the Williamite nga iso metlaing iti kang runaan na unay nga nangrugyan digiti kakadwa nga Agustinian. Ket apeng nga imay diti nga nagbaling nga patron diti yan tayo ta digiti imay nga papadi di kwadto di ununa na di 1500s Agustinian digitoy. Ket very popular ni St. William kadakwada iso nga nakitaan nyo St. William di San Fernando La Union, St. William di San Magsingal, ken St. William di Tilawag. Ta very popular ngayon ni San William San Guillermo nga patron so yung panaganda di Tilawag ni San Guillermo ta isumet ti kang ronan na unay nga tapno pag maamiris ko madigiti umili dete han aming nga ti panagbiag ket may panggip iti na inlubong nga banbanag dugit masapol met ti panagkarkararag ken kastamet ti panagsanto ti biag dete ti paka saritaan ti panagbiag ni San Guillermo, Robert. Okay. So apo kunayo nga dati nga soldado kaya't nakadiga sa wen nga managbasolmet ni San Guillermo ngem na impapuswan nya panagbalbaliw nga rason nya na-qualify kas may nga santo Apo Ranho. When Robert talaga nga ti panagbiag na adumet lakas ko na kaslamet gagangay kada tayo nga ti adamet ti pakasulisugan tayo pakapilawan tayo ngem bayad ti panaglakay na amiris na konsensyamet ti nga ti ni nasubrak samet unay ti panagbasbasol kung kunana iso nga tinapasamak na panagpasya ri Jerusalem nagbalbalo iso nga ti kunana paslawagas a panagpenitensyana iso ti inlako na amin nga sa Nikwana inlaksi na nag-ermitan yon nagkarkararaglatan naging ganit ti matay. DJ kang runang napasamak ti raso nga nagsantuan na Robert DJ panagbalbaliw na panang talikod na iti biyaga panagbasol ken in focus namin ti panagbiag na iti panagkarkararag. Iso ti nakaigapuan ti nagsantuan na. Okay. Ano dati parang nag-fasting aging ganang pimusay ni San Guillermo Apo Joey. Wan kakaste among midi ko ngamin na Robert ket digiti kagrunaan na uni nga wagas nga ti panangipakiran ti panagpenitensyam ket panagayuna panagfasting panang sapsaplit pa digiti bagbagin na kuha panagbado kay nakersa nga luplupot wagas nga panagpenitensya digiti kang runaan na nga inararami ni San Guillermo ta marikna na nagdagseng ganti basbasol na kit kasta sa ang umanay king kuana nga panang supusop ka digiti basbasol na iso nga yung ti kang runaan na unay nga ti focus na San Guillermo Robert kaya dito panagbabawi ti basol at siguro kasi ti sumang piti panagbiag tayo at ubing ka kami kit feeling mo kaya ni Superman ka maramid mo amin invincible ka ngem there will come a time nga you reach the age iti tiyempo ti panagbiag mo nga te masapol mo agbalbaliw kas timet ala datoy nga lumalakay kada bakit ket kas timet kay Robert no lumalakay to ket marialas to tay nagbidutan daget so aglaylo agmelo kanukan dingamen aglaylo ka basit no kwan ngem ni San Guillermo ti pa naglaylo na nagbaling ermitanyo
Okay. Okay, isuna na yan na kije Francia, apo. When pa. So nga ada basit ada mabalbalinti pamilyana. Okay. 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 So digiti Agustinian sa isuda iti nangyasain kani uti patron nga unno San Guillermo kas patron ti syudad ti Lawag base iti istorya apo. When Robert idi umay digiti Espanyol digiti umay nga nagkakuha nga papadito digiti Agustinian digito iso na kitain nyo digiti nagdagan ti parparokya diti departamento digiti agkakadaan San Nicolas de Tolentino, San Guillermo digiti nag San Juan Sahagon digiti nagkakauno nga San Santo digito na digiti sikat nga santo nga kaming iti Agustinian iso nga isudat ti kang runaan na une nga nangi pan iti patron ti kadaili ta ket napili da ni San Guillermo diti Lawag ta Lawag ngamin idi kwa Robert ket tapno ado ti siya pa nagbalbalo ta idi suwang padigiti Espanyol Lawag ti kadadakkelan ti populasyon ti entero nga Northern Luzon so agpada di San Carlos City ti Pangasinan. So the most populated area ti Northern Luzon di ko is Lawag and San Carlos City Pangasinan. Iso nga deti ti during that time iso met ti kasisikatan nga santo para kadakwada iso pinili da tapno may emphasis ti panagbalbalo data panagpenitensya. Okay. Adda digiti mang-qualify iti may nga tao tapno agbalin nga santo nga kas kadagiti santo nga Filipino especially di milagro nga pasamak kadakwada. Okay, so ni San Guillermo adda kadimet digiti na ibaga nga milagruso nga pagtengken kwa na idi si bibiyag nga may sa kadagiti nong qualify ken kwa na kas may nga santo nga nagbalin nga patron saint ti syudad ti Lawag po. Di kang runaan na une Robert ka digiti panang buangay na digiti Williamites kunana nga isumet ti kang runa contemplative kwa digiti Augustinians iso nga gaputi pagpatulad na adu ti lalaki kay nga ti simuro ta nagbaling nga ti mungha nagbaling nga ti papadi ket iso digiti kang runaan na une nga nang purma ti kapanagkarkararag ta kinagpwesa na digiti aramid na isuda iti kang runaan na une nga sinurot digiti daduma nga si Marsarono nga grupo may panggip iti panagkarkararag kaditi kang runana o nagapudeting arami ng panagkarkararag adut na milagro nga nagbalbalo ti panagbiagda digiti kang runana o nga awan amudan nga ti panagbalbaliwan isot nagbalbaliwan ti panagbiagda digiti gaburigiti inlanad na ken insuro na nga ti wagas ti panagkarkararag digiti kang runana may isang milagro nga nakuan na Robert ken may isa pa aket gaputa dakkel nga banag digiti Agustinian idi aket iso nga adakkel da kongregasyon idi alisto dala makapagpasanto idi di unana. Okay. So kadeti nga tawen nga panaka-celebrar ti aldaw ni San Guillermo adda kaditi kiti changes especially ti panakayuswat ko ti misa wenno wagas nga panang agdaydayaw para iti patron saint ti syudad ti Lawag di San Guillermo apo. Kalpasan iti mano nga tawen Robert nga tayo na pandemya tayo ampul sinapaspasamak iti syudad tayo iti gabuti pandemya medyo itatakit na open ti simbahan tayo niso nga tayo damit misa tayo niso nga makita mo na changes tata no digiti parparada tayo iti ili tayo digiti inarami digiti organizers tayo talagang abong gamit basi tata for 2 years more than 2 years talagang hunting nga na celebraran so nga iti met parte ti simbahan na bayag rinugyan dito pa nagnubnibina kin at the same time inyus what tayo digiti programa ti simbahan kasla kumati panag healing mass digiti panag outreach ka digiti masaksakit digiti papantay ti panagmisa ti barangay tapno may amuni San Guillermo nga patron tapno ma-appreciament maanag tayo met deti kina importante deti panagdawat iti panangibabayt ni San Guillermo nga patron tayo so nga madlawit na palapalabas iti sumrekti February adu digiti kang runa nga aktibidades ti simbahan. Kasi met ti ili tayo, nakita mo ti aktibidades ti ili tayo, nakatumet ti programa tayo ta medyo kasla ti nangaruket na hantingan na pasa narami din na palapalabas. So nga, dahil ti may isang changes na panag-open up, at the same time panang i-reintroduce manin
iti kinapateg ti panagkarkararag tayo ti panangibabet ni si San Guillermo para panangipay ti Diyos kada tayo ti bendisyon na. Okay. Okay, parited adupay nga panakam mo kani Saint William the Hermit wenno San Guillermo. Ada dati imahen na nga nakaigem iti rurog ti tao. Apo, ano ti kayat na nga ipasimudaang detoy? Dati ngamin Robert kat simbolo no arigam hanlangan ni San Guillermo dapat Santa Rita. Dati rurog ngamin kat dati kat it symbolizes no death no mongha when saan kat ermitanyo. Dati di simbolo di kat ermitanyo is symbolizes death from the worldly things and embracing diti more emphasis on the spiritual no panagkarkararag. Iso dati di simbolo ti rurog. Iso nga hanlaing nga ni San Guillermo ti kas ti imahen na Robert dapat giti babae Santa Rita digiti no ka digiti ermitanyo wenno mongha. Simbolo na dati rurog panang talikod da kadigiti na inlubungan nga banbanag in focus dat panagkarkararag. Dati di simbolo na no kwa. Okay. After the mass kalpasan dati misa itay dita St. William's Cathedral kas panang bigbig ti aldaw ni San Guillermo. Adda kami sa bali nga aktibidad para iti Saint patron saint tayo apo. Nag-culminate no ka Jen, Robert, before that is February 10, ado digiti na aramid tayo nga aktibidades nang digiti February 1, digiti inyuswat tayo nga ti programa, digiti mass baptism, digiti panag-bloodletting tayo, digiti medical mission, digiti kangronana o panag-feeding program, digiti panag-mismis at barbarangay, panangi sursur ken ni San Guillermo, kenti panaglibot, ken di imay ni San Guillermo, digiti aramid before the fiesta. Tataga po ta nalpas ti misan, tapnohan temet nga makinagaw ka digiti aktibidades ti ili, tapat fiesta ti ili tayo. At definitely, I want to makasama umay ti simbahan. So nga, na ingibos mi ti misan, culmination na di jayan. Ti tunubigat ngamin kat February 11, fiesta mi ti Our Lady of Lourdes. So nga, naratapnohan met nga ti maagawan man ti kodje mangato, di Lourdes. So nga, bagi damit di jayan, tag-fiesta damit di Jai. So ngawanin okay. Robert. Okay. Okay, apo deti parang deti yaka mo no studio di panang ipapangko. Ngem no duma parang naiiwan DJ religious activity iti fiesta. Parang mas adada nga may ikan iti attention na digiti programa, digiti panakasanga ili digiti dignitaries, panagtitipon digiti opisyal apo any normally di panang ipapangko. Kada kayo apo ano ti maobserbaran nyo? Kasi ka talaga, agpesad ako ng Robert, no kitain tayo, no fiesta ko dati, it's always a religious activity. Unfortunately, ginuna na, kasi tayo kaspasamak, simbahan lang tagpaspas kinidi. May pangipti fiesta, niya po pari tagaranti programa. But then again, gabuta, hanlang nga fiesta ti patron, nagbaling nga fiesta met ti ili, inadaptar met ti munisipyo, ken ili nga, so ti panaka-fiestan, isuno pa dito, ada partisipasyon iti munisipyon. But then again, as years go by, nagbaling nga, siyempre, dati gagamit kinatao tayo na gusto tayo pa nagragragsak, nagkita programa, nagbaling nga tayo, na-eclipse no kan, may panggipit na relisyon nga banagin ta. Ti fiesta, it's more on Thanksgiving, panagyaman, iti panangibabet, ti patron tayo, kadigiti intend nga bendisyon ti Diyos iti napalabas nga tawen. Kaya panagdawat ba na yun? At idro na Robert, kat no tayo fiesta, isuno ka ti panagpabendisyon no kadigiti kwa, digiti bini. Panangidaton ka digiti bunga digiti mulmula so digitaton da simbahan no kwa kin at the same time panangidaton da digiti bini tapno mabendisyonan tapno isuman ti imula dan tumanen tapno adado ti harvest na di lang ti aktibidades idi ngem ti panaganais ti tiempo kasko naggabuta ni inraman temet nagi aktibidades iti digiti opisyales ti gobyerno at damit ti finormada nga programa kasko namo sa ko nam nagbaling nga na eclipse ngem ti kanami ibagba ko hanti ko malata di plipatan latta ti panagkararag ta deti ti kang ronan na unay ta no dito mo tagkararag di pay kuno na apo Dios to na apo Dios ne gapo ta didakmat amamon manipot at nga tawin amon ti maapit yo no kunade di dito mala kakaasi
Iso nga kanayon ko bagbaga hante ka diliplipatan latta ti panagyaman ken panagkarkararag iti man nakabaling nga Dios alagagalang siguro te adami digiti aktibidades latta ti munisipyo kada ko iso nga deti tinggunam-gunam iso nga ti bigat Robert inayaba mi Dapo Mayor digiti aming opisyalis tayo mi dana kay misa tasakbe ka di angat agragragsak tayo sante ka diliplipatan latta at agkarkararag tumawat iti pamindisyon ti man nakabaling nga Dios so nga hante marami tayo Robert kasta nga talaga ti sumiti sa akin dito tao. Ano ko Okay. Okay. So kumusta po? Kumusta ti tao nga imay matendar kaya ti misa para iti patron saint ti syudad ti Lawag? Kinagyaman kami Robert in dalawan ni Hermano Mayor tayo ni Apo Konsyal Brian Alcid iso na ti Hermano Mayor ti simbahan kini medda Apo Mayor kini giti opisyalis ti kokonsyalis tayo Vice Mayor kini kokonsyalis ti Ili digiti opisyalis da imay dami na kimisa iso no madlaw yo Apo awan pulos ti aktibidades ti munisipyo itat nga bigat tadeti ti indawat mi nga ti i-focus ti kadi man adi ti may panggep iti panagkararag tayo so nga deti met ti kang runan na uni nga napalapalabas nga ti napaspasamak no ka Robert basta no ti oras ti panagmisa masuspend aming activity ti munisipyo tano malapas ti misan mabaling nga isaro so nga tuno malem ti kaaduan nga ti programan so nga ala deti met ti batangin at ti munisipyo nga panangrambak met na ken panangikot ti programan ngem kalain ko nga magbagasan ti ko malipilipata nga fiesta the word fiesta itself adala ta religious connotation na panagragsak gaputa agyaman tayo kadigiti bendition ken at the same time agragsak tayo tasapi ko dalat tamet iti sumang bilat nga ang tutuloy nga panangipay ti Dios ti bendition na so nga ti dugdug mi ta aming ili Robert iti aming diocese aming ili ag fiesta kanaming ibagbag hante kadila taliplipatan ti agyaman ken agdawat iti Dios tano awan di ti amot agyaman di ti amot agdawat adda nga ti adu ti dakes ka mapasamak kada tayo gagangay lang nako ti agragsak tayo nga programa kado okay lang detan ngem never tay kumakadi nga liplipatan latta ti agdayaw ken agkararag iti man nakabaling nga Dios. Okay. Okay, Apo, maraming salamat. Once again, itinted mo agundaway nga makainuman da ka ket maamam mo ti tao ti patron saint ti syudad ti Lawag nga ni San Guillermo. Na dapat digiti mensahe yo especially Lawagenyos nga agfiesta. Go ahead, Apo, go ahead. Gyaman na Robert na imbaga piyesta ti amin Apo ket deti man ti kang runan na uni nga ti baga ti bagbagtat tayo ti kadilipatan latta ti agkararag daw iti man nakabaling nga Dios iti babay ti panangibapit ni San Guillermo ken gabuta diti Lawag tata nagadu nga tao iso nga ikwak man deti nga warningen Robert ori di simbahan ket mapadasa min digiti alikamin tayo Apo diti orig simbahan ket adapi matakawan ti cellphone kada ko iso nga gabuti kinadot tao Apo medyo anadante basta digiti gamgamit tayo Apo digiti mapanteperya digiti mapamakiparada digiti mapamagitsenda kada digiti aktibidades ka puiti kinadot tao Apo hante amuno sino digiti umasasidik kada tayo so nga umuna-unay agraragsak tayo agyaman taga puta fiesta tayo agyaman tayo umet kina the same time hante liplipatan kaditi agan anad latta at adu digiti kang runan na uni nga ti sabali ti panunot na so nga dito ti kang runan nga balag ko Robert kaputa I'm sure adu palaing ti umay agpatuno mali may gaton rabi adu nga tao diti Lawag tatay so nga agan nati Apo kadigiti alalikamin tayo cellphone tayo wallet tayo digiti alalas tayo mga no isunto ti pagsaksakyan tirik-tirik natay no maalawin no masibrot digiti Apo. Okay Robert. Okay, maraming salamat po Monsignor Joey Ranho. Thank you. Okay, now you know, amo tayon na gagayim kay kamsat. Sino ni San Guillermo? Baka di kitay ububing basta San Guillermo, Saint William the Hermit, di kitay sosyal nga Inglesero, gagayim kay kamsat. But through Monsignor Joey Ranho, maniba dapat di St. William's Cathedral na Ilawlawag, soldado nga Frances, gagayim kay kamsat. Lupay awan na Ilawlawag na ibinsa-binsa nga nagbasulan na ada di imahinasyon na po nga isuna nakaaramid meta po kaditay nadadagse na basol. Deti tinangitunda segon ken ni Father Joey Ranho ken ni St. William nga napan ije Jerusalem, ije Holy Land gagiyem ken kabsat ket manipo di jay nagsubli I think Italia
tinagsublian na gagiyem kabsat iti apo inorganisar na digitay ermitanyo gagiyem aging gana nga babawi na nagbabawyan na apo digitay basbasol na nga detoy apo tinang qualify ken kuana kas maysa nga santo ket diri Agustinians gagiyem ken kabsat isuda apo ti nangi designar iti santo, nagkauna nga santo, según kini Apo Ranho, 1157, February 10, 1157, idi matay ni Saint William, bapo iti panagayonar, fasting, gagiyim kay kamsat, kaspaset, ti panagbabawi na apo, itin adu nga naaramidan na nga basol, gagiyem kasi kung nakita tayo San Fernando Lawag dapat may isang in-mention ni Apo dito yung Region 1 nga ni Saint William ti patron saint da gagiyem ken kamsat nga kaskada tayo Apo dito yung siyudad ti Lawag gagiyem nangigyo ti piyesta para iti simbaan dahito iti aldaw nga panagdawat iti adupay nga pamendisyon panagyaman kada iti impaay ti Dios nga bendisyon babaen iti panang ibabait kunana iti biyang ti patron saint kumbaga yung mga santo bridge isuda po ti bridge gagiyem kamsat iti blessings can request kalikagom para dumanon apo iti namarswa parang ganun yung pagka-inchende ko kakabsat ken gagiyem so amo ka po adu digitay naedukaran kas may sa kadigiti gagem ti simbaan DJ pa nang parayray apo ti pamati renewal of faith numaamamom DJ santo gagiyem kabsat parang DJ may isa nga wagas tapnon ti kasta rumayray ti pamati di ba yan yung deta ti may sa kadigiti misyon apo ti simbaan Romano Katolika kadagitoy nga alaldaw nang rugipay kaditi naglablabasen nga tawen renewal of faith panang parayray iti pamati gagiyem ken kamsat so how nga maatong palijay may amok may sa detoy nga wagas tapno maparayray iti pamati babaen iti panangam-ammo tayo kaditi patron saint digiti patron saint sa po especially kadagitoy nga alaldawen ma-qualify digitoy babaen apo iti simbaan gagiyem kamsat aglalo di Roma baga po kadagitay milagro nga naararamid iti biagda gagiyem ken kamsat apo deta ti maysa kadagitay pagibasaran tapnon ti kasta mapagbalin wenno mapadayawan wenno pagbalin nga maysa nga santo ada digitay Filipino saints di ba na investigar ni jay ana digitay ana digitay kaslad ni nakapapati ngem pudno wenno milagro nga napasamak apo iti biagda gagiyem ken kamsat isu nga digitay apo ket mabalin nga wagas tapno parayrayen tayo ti pamati amuyo no agbalin tayo apo nga aktibo iti relihiyon gagiyem ken kamsat panagkitak ti peace and order oray saan mo nga tingtingkilen basta no maipasagipsep iti biyang ti tao rikna ken panunot di tao ti relihiyon kang runaan na apo ti bilin ti Dios agbalin nga natalinaay ti lugar nga intay paggargarawan kakabsat ken gigiyem okay so dito apo ngagmudo dito inuman tayo apo ken ni Monsignor Joey Ranho manipod ti St. William's Cathedral in line na po iti kinasyasinno iti si bibiyag sakbay nga nagbali na santo ni St. William the Hermit wenno San Guillermo para iti biyang ti Espanyol ken kadatayo nga Ilocano San Guillermo gagayem ken kaamsat okay agsubli na ito para kadisab sabali pa damdamag kalpasan di kito JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad. Yem nalakati presyo na kasapulan iti panagpatakder ka di balayo. When you anyaman napasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod. Asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi iti panakagatang di kasapulan nyo. Kadagiti patakderyo.
JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluag. Asidig ti Mangato Bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. No kalikagom mo ti makagatang kariti di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di grubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang ditoy digit imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pay pagpilyan nga gowns digit babae kas tameten digit ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariti cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JAMR Building, Suba Road, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming delicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagitoy ti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State Parañaque, Marcelo Parañaque, Molino Cavite, Primark Noveleta Cavite, Tanza Cavite, Magdalena Laguna, Mahayhay Laguna, Calamba Laguna, Deparo North Caloocan, Primark Bagumbong North Caloocan, Kingstown 2 North Caloocan, Villa Cristal North Caloocan, Liano North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin North Caloocan, Primark Arherton Fairview Quezon City, sa Uyo Fairview Quezon City, ken padaanan ti panaglukat ti sa balipay nga branch ti King Galitos iti Santo Domingo Fairview Quezon City, ken Primark Kasiglaan Montalban Rizal. Okay, tuloy. Dan na palabas po, 39 nga minutos, kalpasan, ti oras na yung alas 12. Thank you very much po. Iti akin ni Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, iti number 121, J. Flores Street, Lawag City. No, darikrik na inyo apo iti pag-iyo, kahit yung apo iti makikonsultar iti doktor, mapan, iti doktor ang mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Thank you very much iti Cherwilins Crispy Chicharon nga magata nga po iti ground floor ti San Nicolas Public Market naiima sa po digiti luto da digiti cock meat agagiyem kay kabsat makapangkayag gata nga po iti Cherwilins Crispy Chicharon iti San Nicolas Public Market ground floor. Kukuha kin matbatunan da Mr. Henry Valledor ken ni Mrs. Cherylyn Jacinto Valledor, manibo na po iti Santa Maria, California, Estados Unidos. Agyaman tayo pa iti John Floor Apartment, iti Barangay 50 Butong, diti Siyudad Tilawag, babayan met ken ni Mr. Aurelio Fiesta Jr.
Thank you very much. Iti TMT Construction Company, Barangay 48A, Kabungaan North, Lawag City. Amin na po nga construction assistance nga kasapulan nyo. Manipod pa nakaplano, aging ganat malpas, nagiti kayat nyo patakdirin mo proyekto. Mabalin na kayo nga asistiran na ti TMT Construction Company, tinaing kalintigan, kaya nababa presyo. Kukuha kinimat matunan ni Honorable Telvin Tapawan, ti kami nga po ti konseho, ijay Marcos, Ilocos Norte. Thank you very much. Pugad Lawin, Carbas Aircon Service Center. Iti Balintawak Street, Lawag City. Ada na po ka rin nalaring nga aircon technicians. Tap nornusen da po. Di kita aircon tilugan nyo. Kukuha kinapatunan met dito ni Engineer Neil Jose. Maraming salamat, Ma'am Elis Tamayo. Iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Ken ni Ma'am Esmer Galisinao. Iti Barcelona, Pagilian nga Espanya. Tuloy, ti programa tayo. Patapulog at besa minutos kalpasan ti alas 12. Gigim kaabsat. Palubusan ti Korte Suprema ti panagipila ti reklamo digiti amma nga kas mangibagi kadiji anak da gagayem kaamsat kontra kaditi inna nga mga abuso kadagiti anak da gagayem ken kaamsat. May mesa ti basayan, may mesa nga lintek dito po. Iti sa nga pulo ket walo nga pinanid ti desisyon nga napirmaan babaeng ni Justice Mario Lopez itay Hulyo 12 tawen 2022 nga ditoy nga naka petsa iti Pebrero 6 wenno na iparwar kaditi Pebrero 6 2023 mabalinen ti mangipila digiti amma kontra iti ina digiti anak da po iti parang salungasing da iti anti-violence against women and their children agagiyem ken kabsat nupay saan nya kabilang digiti lalaki nga biktima gagiyem ken kabsat saan met nga ipawil nga maipaw saan met nga maipawil nga digiti ama ti dumawat ti solusyon gapo iti kinatao wenno kinalalaki da wenno saan da nga saan na kayat nga sawen nga biktima elaeng ti panagabuso ket digitay babae. Yan yun yan yung debate. May battered wife pero walang battered husband. Gagihim ken kaamsat sigon ti desisyon manipo diti kaso nga naipila wenno may pila kaso babaen iti ama gagiyem kabsat iti nga mangibagi iti anak na nga babae kontra iti ina deti apo kaso iti Taguig Regional Trial Court idi pa Disyembre 2017 pinalubusan ti Korte Suprema ti petition for certiorari nga detoy ket nangibilin iti Taguig kay Taguig nga may kanti permanente a proteksyon ti ubing nga detoy ket imunan nga inbasura ti akin baba nga korte detoy nga kaso. Sigun pa di Supreme Court palubusan na wenno ipalubos ti Republic Act 9262 ti ama digiti ubing nga mga aplikar ti proteksyon wenno kustodya iti ubing nga daytoy ket maka sagsagrap ti pan nakaabuso wenno pan nakaidadanes babaen iti inana. Dati-dati ngamin gagiyem ken kakabsat ti lagpilpila ti kastoy babae gagiyem nga isuda iti kaslapan panigan latta ti linteg gagiyem kakabsat nakita ditoy ti Korte Suprema nga awan ti makita da nga panagduma tinagbetan ti ina ken ama nga no digitoy ket abuswenda digit anak da isu nga maikanda iti isu nga maikanda iti panang trato wenno exemption iti nasao nga linteg awan ti makita da nga panagduma tinagbetan ti ina ken ama nga digitoy ket mga buso iti anak da yapno ikanda apo ti exemption para iti daytoy nga linteg. So kayat nasawen numabalin ni ina nga ireklamo ni ama nga mga abuso kadakwada kapakairamanan ni anak gagiyem kabsat uray ni ama mabalin namet apo nga mabalin namet nga ireklamo ni ina no adda digiti pagibasaran nga abuswen na digiti anak da ken uray siguro isura nga lalaki gagiyem kabsat ti kunak nga rod ada kaso ti battered wife nga maumpe nang ikuha kaso ti battered husband. But dito apo nga nagbalin nga desisyon ti Korte Suprema nalawlawagan apo dito linteg gagiyem kay kabsat nga mangipapaay ti proteksyon
iti anak ken dagiti inna gagayem kabsat ti Republic Act number 9262 gagayem ken kabsat nga uray ti ama no adda pagibasaran gagayem nga ni ina ket abuswen na dagiti anak da mabalin metten ni ama ti agpila apo iti reklamo kontra iti ina. Base apo kadito nagbalin nga desisyon ti Korte Suprema iti dito may nga kaso manipod apo ijay tagig. Ijay tagig gagayem ken kabsat. Dito ket desisyon nga pinirmahan ni Justice Mario Lopez iti July 12, 2022 ken naiparwar iti Pebrero 6, 2023 nga mabalinen digiti ama ken ina ti ama ken ina digiti anak nga agbalin nga mangbalusingsing apo iti Anti-Violence Against Women and Their Children wenno di VAWC Act gagayem ken kamsat di 9262 papagayam napintas apo dito nga paganurutan wenno pa nakailawlawag babaen iti biyang ti Korte Korte Suprema nga uray ti ama addan ti karbengan na nga mabalin na nga mangipila iti reklamo kontra iti inana o ina digiti anak da nga adda digitay konkreto nga ebidensya nga mangipakita nga ni ina ket rangranggasan na dagitay anak da. Okay? Happy viewing kani Jesse Boy Barros dita Paranaque iti Metro Manila and kastamet din ni Dorothea de la Cruz. Okay? Mapantay to apo kaditoy nagbali na pong perdisyon ti Turkey ken Syria especially apo dito na iraman nga kadarante nga Filipino kadatoy gingined nga nang dayega po iti Turkey ken Syria kalpasan dito. Adtoy ni Engineer Nel Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati napintas nga kwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system kay DJ system di aircon di lugan no Mang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna. Iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no Mang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil lugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tatlong kastama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no Mang Robert naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso di pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may puso iso agi-pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi may DJ nga DJ compressor isomet ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapong kasta ag-condense iso na then agnisto igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na Mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagiti rugit DJ air conditioning system ket adda tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi men DJ compressor no Mang Robert. Kakailian na to ni Dr. Chester Ponyo, ENT Doctor, tapno mangipaay karigiti kang runaan nga tips para di panang salwad tilapayag. Adak dito ay tapno mangited iti tips no kasano nga tagibenen tayo daytoy lapayag tayo. So basically talo nga tips ti ited ko. Ti muna ket tay panangliklik tayo iti napipigsa nga uni. Kaputa ti napipigsa nga uni iso ti most common kaduan nga rason no apay nga agsulod daytoy lapayag tayo. No saan tayo met nga kabalinan nga maliklikan ket sapay kumata kan tayo ti proteksyon daytoy lapayag tayo. Babaen ti panag-usar iti earplugs may sulbong ditoy. Bueno tay earmuff nga mangkalob iti sibukel nga lapayag tayo. May kadua ket liklikan nga sukit-sukitan tayo ti unig ti lapayag tayo katuan kada tayo siguro ket agususar tayo iti cotton buds kada diti pala-pala kutkut sarita hairpin ket dadumapay nga banag ngem dagitoy kumaket liklikan ta at-adda makadakes
no masukit-sukit iti lapayag tayo. Isu nga ti kapintasan nga panagdarus ti lapayag ket ditoy laeng ruar ti lapayag ti tayo dalusan. Mabalin nga punasan tayo ti labakara, walya, panyo, wenno na anyaman nga nadalus a lupot. Ti maudi nga tip ket iti inkay kuma panagpa-check up ti lapayag yu oray maminsan wenno mamindua iti maysa nga tawen tapno no masirip ken ma-check up tay ear nose throat specialist yu tay lapayag tayo ket no adda tinasken nga madalusan wenno nasken nga aramidan na ket aramidan na daytoy ken may kolektar di daytoy ket saan yu kuma ibaybayag wenno itantantan ti kayo pa nagpa-check up no addaman ti sabali nga malit na natay lapayag yu panagsakit man daytoy wenno panagkapsot ti panagdingnig na ket dagusen tayo nga mapanipakita iti espesyalista tapno no dakdakkel met latay namnaman na nga magasan daytoy. So dagitoy ti tallo nga tips nga mai-share ko ada kayo kung kasano nga tagibenen daytoy lapayag tayo. Okay, tuloy-tuloy. Dapat nabatbati apo 8 minutos kasangwa ng ti oras ng alauna. Iti deto yung aldaw ti Biyernes gigiyim kabsat Gis ti mabilang ilibulan ti Pebrero 2023. Okay, dito siya magnitude 7.8 nga ginggina da po ijay Turkey. Addan dati dua nga Filipino nga nai-record apo nga natay gapo iti nasaw nga ginggined iti Turkey nga nangapektar pay apo iti pagilya na Syria. Inkumpirmar dati iti Philippine Embassy iti Ankara iti laeng Biyernes Pebrero 10 gigiyem ken kamsat kagidda na po iti panagado ita nga Biyernes kuno kuma panagado apo iti natay iti napasamak nga ginggined nga mababutin apo iti 21,000 dagiti pimusay apo ijay Turkey gigiyem kabsat kabayatan na i-report met apo nga si Bibiyag ti may sapay nga imunonan nga na-report nga nagpukaw nga Pinoy ijay Turkey na salakan dito apo napanay ni ijay Ankara dagiti 30 ito patpay nga Filipino ket napanday ijay Ankara may bilang dito iti dagiti asawa da ken anak da para iti evacuation nang ipatulod met ti pagilian tayo kariti team na tapnon ti kasta kitain da wenno examinen da po ti sitwasyon di Filipino iti Turkey ken digitoy ket matulungan digitay agkalikagom nga rumwar wenno pumanawen iti nasaong nasao apo nga lugar gagiyem ken kamsat. Dapat iti may nga Filipina nga nabirukan gagiyem ken kamsat nasalun aksyon or naisalakan na rescue gagiyem agyaman tayo saan niya na nayunan na dito bilang dito pimusay gagiyem kamsat. Dito di muna apo nga nairep-report nga nagpukaw kalpasan apo wenno gapo iti ginggined na salakan ti Pinay ngay munan nga na-report nga napukaw wenno patsyenda pa idin nga natay gapo iti magnitude 7.8 nga ginggined iti Syria ken Turkey dati apo ti nakonfirmaran iti biyang ti leader ti Filipino community di Ankara gagiyem kamsat nga ni Cherilyn Santos nupay kasta makapaladingit apo nga addapay upat nga sabali pay nga Pinoy nga kadwa na apo iti nasao nga narpuog nga pasdek nga yanda. Idi kalman na-recover ti maysa nga kailyan tayo kalpasan ti duwa nga aldaw nga daytoy ket na ipabadamag pay ket din nga natay ken inkonfirmar pay ti amo na ngem na-recover laeng daytoy idi kalman malim kalman gagiyem ket ditoy nga isuna ket nasalunat gigiyem kamsat sigon iti leader ti Filipino community di Ankara. Inpeteng ti nasao nga leader dito nga grupo nga saan nga otorisado nga agi rakurak iti pakabigbigan ti nasao nga Pilipino. Iti agdama dua nga Pinoy ti konfirmado nga nasugsugatan
babayan ni Philippine Embassy ijay Turkey kalpasan tinapigsa nga panagginggined na ito sa mga pagilian. Rinugyan meten ti embahada tinang bisita ka di apektado nga lugar ken nagipaay day tulong tapnon ti kasta amwenda pay no asinupay di daduma Filipino nga naapektaran. Ti report iti embahada 248 nga Filipinos dagiti naapektaran iti ginggined idinto nga mababot ti 15,000 nga tattaon digiti na i-report nga natay 22,000 kun nadapay din gigiyem kay kamsat ije Turkey ken kastamet den iti karuba nga nasyon nga ti biang ti Syria gagiyem ken kamsat so deti maipadpadamag nga Pinay gagiyem nga nagpukaw kakabsat ken gagiyem nabirukan nga detoy ket adda iti nasaya at nga kasasaad apo nga madadetoy duan nga nakumpirmaran nga natay but detoy detoy mesa nga nabirukan gigiyem ken kamsat adda pay dua nga Filipina or Pilipino nga kadwa na kadije uneg dejay narpuog nga pasdek gagiyem ken kamsat so digiti apo ti kitain tayo no ananto apo digitay magapuanan digitay search and rescue teams nga naipatulod sa jay especially apo dito in patulod ti pagilyan tay nga Pilipinas aglalalo iti panakaisalakan digitay digitay nagaburan wenno napupok ka digitay narpuog nga pasdek nagapadalo metapo ti ladingit ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Hindi pupusay ti duwa nga Filipino kalpasan na po diti 7.8 magnitude nga ginggined nga ti mamay ti Turkey ken ijay Syria gagiyem kay kamsat impasigurado na met nga agtultuloy ti panaggunay ti embahada ti Pilipinas tapno maberipika no anyaman digitay impormasyon seknan ka ti Filipino nga apektado iti detoy nga ginggined. Iti report aldaw ti Lunes Pebrero 6 idi dayegen ti nagpigsa di 7.8 nga ginggined ti Turkey ken Syria desde puna nga imabot iti sursurok ngem 20 ket mesan aribo ti bilang di natay iti daytoy lugar ayon so adda na po diti panagipag-Greek na ni Presidente Bongbong Marcos iti biang diti naapektaran nga tattao kang ranaan na diti Filipino nalidingitan met ti Presidente iti pupusay ti dua nga kadaraan tayo iti nasao nga ginggined. Okay, kasangwanan na po nga pumakada tayo agyaman tayo kading sumaganad. Thank you very much kani Dr. Alan Thailand ti St. Camillus de Lelis General Hospital number 121 J. Flores Street, Lawag City. TMT Construction Company, maraming salamat. 48A Kabungaan North, Lawag City. Pugadlawin, Carvas Air Conditioning Center, iti Balintawak Street, Lawag City, babayin ka ni Engineer Neil Jose. Ni Ma'am Elis Tamayo, Barangay 16 Bacara, Ilocos Norte, thank you very much. Ni Ma'am Esmer Galisinao, iti Barcelona, Pagilian, Espanya. Thank you very much pa, iti June Floor Apartment, iti Barangay 50 Butong, iti Ciudad Tilawag, babayin ka ni Mr. Aurelio Fiesta Jr., iti Honolulu, Hawaii. Agyaman tayo pa, apo iti Cherylins Crispy Chicharon nga magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market babayan meten kada Mr. Henry Vallador ken ni Ma'am Cherilyn Jacinto Vallador nagnada da po ijay Santa Maria, California, Estados Unidos. Awan na po tinabati pa nga oras tayo ti dating aldaw para iti damdamag ni Berto. Dito nga rin na po ti pagayam nyo, Robert Berto de la Cruz, iti technical control ni Maki Paulino Agustin. Ibatimin tinatalinaay nga malem ti Biyernes tayo amin na Sabada, agyaman kamting kay pagdingig ken paragbuya, Happy Fiesta, Lawag City! Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alubar. Idintero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian. Tapno amuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway iti daytoy programa. Damdamag ni Berto, rangkay ti publiko, adumanon ka rin masiknan. Damdamag ni Berto! Ni Dr. Chester Ponyo, manipod ti NTT Ili Clinic, ipaay na di sumagmamano nga wagas, tapnon ti kasta, matagiben ti karabukob.
Dagitoy sumaganan ket tips met no kasano nga tagibinin tayo daytoy karabukog agraman daytoy niwat tayo. So umuna iti amin iti saan tayo nga panagpupukkaw, saan ang panagpwerpwersa no agsao. The most comfortable voice kuma iti usaren tayo tapno no saan ang magagara dagitoy vocal cords tayo ket maitunda iti tayo panagpaparaw. May kadua ket daytoy panagdaldalos tingiwat tayo. Digitay kanayon nga bilin digitay dentista tayo nga agsipilyo mamintlo iti agmalen. Tapno agtalineed nga nadalos ti bibig tayo ket maliklikan tayo ti anyaman nga infeksyon. Saan lang nga infeksyon iti ngipin, kundi ket infeksyon iti dila, ket dagitoy gugut tayo. May katlo ket iti panangliklik, iti panagsigarilyo, panagtabako, ket panaginom iti arak. Gapo ta dagitoy ket most common nga mangited iti cancer, iti karabukog wenno throat tayo. So dagitoy iti kitay talo nga tips nga mabalin ko nga maipaga no kasano nga matagiben daytoy niwat ken daytoy karabukog tayo. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasae masugat. Tinapalabas. Iri may kadwa gundaway papagayam kumablaw kami ti nagasat nga malim. Ti Biyernes tay amin sa padap it suggest iri bulan ti Pebrero 2023. Kaldawan ti fiesta ti Siyudad Tiluwag, so di tay pada nga taga Siyudad Tiluwag. Kaya so amin na napong may tumabuno ken makipagragragsak. Happy Fiesta. Idanon ti ENR Online ti sabali man nila parang ti programa tayo tinapalabas. Dari di bagayam yun ni Robert De La Cruz, ni Technical Control ni Maki Paulino Agustin. Irideti nga malim intay danon ti may katlon. Yapan na kay basa, wino pan na kay tuloy nga may basa ti surat na nakay palaunan ti napalabas ni pagayam tayo Jasper. Ngem kasangwanan yan day tultuloy ngay basa na di surat ni Jasper agyaman tayo ka rin sumaganad. Thank you very much kini Dr. Alan Taylan Maribo di St. Camillus de Lelis General Hospital masarakan dati di number 121 sa Flores Street edi Ciudad Tiluwag. Dari kirita nyo ako yung bagiyo ket yung nagpakonsultar ni Dr. Mapan ni Dr. ang mapagtalkan na Dr. Alan Taylan. Agyaman tayo pa iti Cherylyn's Crispy Chicharon nga magatang iti ground floor ti San Nicolas Public Market, San Nicolas, Ilocos Norte.
naimas nga kriya chicharon, crispy papagayam, kay kastamit din, iti nalpas aluto a karne, ti baboy, dito iti magusgustuhan nyo po, mabali na pang sidain, pang pulutan, aggatang na po, iti Cherry Lynn's Crispy Chicharon. Ngay matmatunan da Mr. Henry Valledor, kani Mrs. Cherry Lynn Jacinto Valledor, ngagnanay di California, Estados Unidos. Agyaman tayo pa, iti TMT Construction Company nga masarakan ti Barangay 48A Kabungaan, North Lawag City. Amin na po ang construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano, aging ganat marupes ti patakdirin nyo, mabalin na kayo nga Serbian, ti TMT Construction Company, kukuha kinamat batunan ni Honorable Telwin Tapawan, kami nga po ti konseho ti Ili, ti Marcos. Agyaman tayo pa, iti John Floor Apartment. Yung masarakan na po iti Barangay 50 Butong, iti Siyudad Tilawag, babaeng kay ni Mr. Aurelio Fiesta Jr. Manipa na po iti Honolulu, Hawaii. Pagyaman tayo pa iti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center. Iti Balintawak Street, Lawag City, adang ka rin tinalalaing aircon technician, tapnornosen da po ti problema yung ka rin aircon tilugan nyo, imatmatunan ni Engineer Neil Jose. And thank you very much kay ni Ma'am Elis Tamayo, iti Barangay 16 Bakaray, Ilocos Norte, kastamit din kay ni Ma'am Esmer Galisinao, marigo na po iti Barcelona, Pagilian nga Espanya. Daytoyan ti sungbat tinangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti katang talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipan iti daga. Protektado pa iti talon menu bangkag tayo. Mabalin nga usarin digiti produkto ti Next Gen kadiri amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray digiti natnating. Epektibo pa iti Next Gen kadiri flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adanda pa iti produkto nga para kariti traken tayo adingwen pakiramanan digiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabababa agastos. Gumatangen kariti Next Gen products iti Chumbian Feed Supply, Masarakan Tigarete Street, Abay Tigareta Barangay Hall, Baduk, Ilocos Norte. Next Gen a produkto para kariti amin nga klase ti mula ken para kariti tarken. Next Gen environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Lulay. Mabalinda pa nga may panawag ka na kayo. Ti umiso pa nakausar dito yung produkto, babayan ti company technician da. Padwen ti apit, iti nababa agastos, babayan ka rin ti produkto, ti Next Gen. Next Gen! Tumulong para iti pa nakasalbar ti biyag. Pambalagip nga danon ka na kayo, babayan ti ENR Online, ken ti Philippine Red Cross. Nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ti panagdonar ti dara. Amo tayo nga iti dara ket maysa kadagiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti dara kasi iti panagdonar ti dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti dara apo mangted deto iti self fulfillment as they say or sense of self pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti dara ket biag ngamin ti katumbas na. Hala nga maysa nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti dara ket personally, tabagbagi tayo, ado digiti advantage na kasi no agdundunar tayo ti dara apo, we can be sure nga mas napimpintas ti anayas ti bagi tayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially pekunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalun-at ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam no agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tayo doktor nga digito iti na find outan iwasan tayo basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tayo iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tayo pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that
donating blood is also way of knowing yourself. At nga rin papagayam, tituloy, tiya pa nakaibasa, dito'y surat niya nakaipalaunan, tinapalabas. Tibiyag kinayat, ni pagayam tayo, Jasper. Nakaanges sa kitinalukay, tumuknot sa dilangit, tiragsak ko manong Robert. Edi pan nakaamok nga, nagnegatibon ti inak. Edi makapatay nga sakit, nga ti COVID-19. Edinto nga ti amak, ket inumong na nga talaga digiti gagayem na tapno agselebrar da. Ngem nagselebrar da babae ni ti panaggiinom, kabsat ko. When, dandanida manen nagpatpatnag nga naggiinom. Ket may sa deto'y kaditi kontra ek unay. Ngamin ket kasla apunen ti mamartek wenno manginom. Ti pinatakder ti amak abalay mi. Nga dito'y ti pakaipuspustaan ti sapul ti inak. Nagsaksakripisyo iti sabali a pagilian. Ket kasti dati ngamin bakasyon iti dedi agundaway. Siyak ti umuna abumangon when urumwar. Tapno ti kasta adi sarek tirwar ti balay. Itakabsat nga agkariwaraman en digiti baso, kutsara, tinidor, pinggan, ket uray digiti butelya ti arak, kang runan na ti serbesa. Deti manen tinagriingak nga inubra, manong Robert. Kasta nga kasta tunggal agawis ti amak kadagiti gagayem wenno kabarkada na nga umay giinom iti balay mi. Deti unay ti pakapuntutak ngem jakmet nga rod mabalin nga kastigaren ti amak ngamin malagip ko unay ti inumunan wenno kaunaan unay apanang bugkaw na kanya manong Robert. Gapo idi iti panang dilaw ko iti panaginom na idinto nga nagpositibon ni nanang iti COVID-19. Biyang ko tinagan-anos, ken pinanpanunot ko ti sakripisyo ti inak, para kada kaming agama, kang runaan na kanya. Naglabas pa iti aldaw, manong Robert. Adadda nga rimikot ti sitwasyon, ti lugar, nga ayan ko pakiramanan ng ti si Bubukela Pagilian, no di pa ikat tintero alubong gapu di COVID-19. Pati pa yan barangay, ket addan ti maaramid a lockdown. Nabantayan en amin nga pagruaran ken pagsirkan, kari di barbarangay. Limitadon ti garaw di kiti tao, sandan niya maaramid ti rumwar, when lumapan iti kayat da nga papanan. Malidmitaran ti panagtitipon, pakaremanan di pampubliko a lugar, ken uray pa yan iti biyang ti simbaan. Adadda nga nariribukanak kaputa ti uray kapanagawid ti inak, ket manamnama nga maibayag wenno saan pa'y laing nga makaawid. Gapuy di agdama sitwasyon iti tilubong, ken uray di pagilian tayo. Nagtultuloy met ti panagado di agbanin niya biktima iti COVID-19. Napunno di iti isolation facilities ti lokal a gobyerno ken uray pay ti pribado nga mayat nga mga komunal kadagiti maapektaran iti COVID-19. Dito'y kabsat nga nakapupukak
iti uneg ti pagtaingan mi. Jak kayat idi ti rumwarga po ti amak ko. Dito'y nga an-anawaek ti amak nga sa anunay arumrumwar amangan ta maapektaran wenno maakaran. Ngem kasla agpalalo idi ti amak nga mapan ka ti lugar nga kayat naapapanan. Wenno lugar nga pagdadanunan da ka ti gagayem na ken dito'y nga agin inumda. Uray no kasyano idin ti kangina ti magata nga arak Manong Roberta. Daytoyen tinurore digiti agisem kariti daan na lugan wenno digiti maawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data. Ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo iti naing kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narud ka kailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Masarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, pasit ti Barangay 50 Butong diti Syudad Tiluwag. Asirig ti Mangato Bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Nagtulid digiti aldaw kang kanayon latta ti pang nakikumkomunikar ko ken ni nanang wenno pa nang kumkumustak ken pana. Kanayon nakmet nga damdamagen no kumustan ti biag iti pagilyan tayo kang runaan iti lugar nga ayan ko. Ken kastapay ni tatang. Ngem no daduma ket agulbudak gaputa saan ko nga kayat nga ikan iti problema ti inak nga deti sa bali a lugar. Ibagak latta nga adana di tarwar. Wenno saan, ibagak nga, dinagas ti may sa gayem nata, tulungan na kano agparehistro ti lugan, agpatarimaan ni ti lugan. Wenno anyala ditan niya nalalagaan niya padamag kukin ko ana. Ngamin addan di pa nagreklamo ti inak, nga uray no tawagan na kano ni tatang ket saan asmong sungbat, Manong Robert. Ngem siyak ti mang palpalagaan iti sitwasyon na, ngamin ket jak kayat nga agproblema, bayat iti kaadda na iti sa bali nga lugar. Kapsat ko. Bayat ti panagaraira ti pandemya kasla nagpalalo ti amak. Manong Robert. Addan digiti gundaway nga aggiinom day ti uneg ti balay. Ngamin ket saan da nga kayat nga makita digiti tao nga addada.
agpambarda ka diti agwardya iti pagsirkan nga kasla adda umayda rantain na napatik wenno saan ket mapansabten ida ti amak ngano dadduma addan sa dagiti ipaay na nga kasla tulong tapno ti kasta palubusan da dagiti gagayem na deta unay iditi kaamamak ko manong Robert ngamin ket kasla awan ti dandanag ti amak idi mabalit nga pan nakayakar ti virus ken kuana ket maakaran nakmet nga anak na dito'y kabsat nga kinot ko ti maklatan ti rurud ket pungtut ko tunggal aggiinom wenno agrurungguday ti mismo a balay ni wenno saan ket iti likod ti balay sa anak met arumrumwar gaputa maamakak unay kadidi agundaway manong Robert ngem pulos nga awan ti indanon ko ken ni nanang nga saan nga umiso nga aramiden ti amak manong Robert. Naglabas pa'y di aldaw, dimmigdig ti sitwasyon. Rinibribon di iti maipadpadamag iti telebisyon, radyo, ken uri ti dyaryo nga natnatay, gapu iti COVID-19. Kang runaan na di iti maibaga nga frontliners, manong Robert. Dito'y nga, kankanayon nga agdadanagak. Kankanayon nga, kasla, saan na ka makaturog no mapanunot ko tinak, nagtabtrabaho iti ospital, iti sa bali a Pangilian. Ngamin, nagpositibon tinaminsan, ket addan di may padpadamag nga iti may kadwa agundaway nagpositibo da manen gapupay laeng iti pannakipulpulapul da iti naduma-duma a tao gaputa isu ti klase ti trabaho nga ayanda nga kas iti inak amay sa nga nurse manong Robert. Naglabas ti aldaw lawas ken bulan. Wen kabsat ko. Dandani idin maungput ti tawen. Idi maawat ko ti tawag ti idak. Dinagdagos ko nga sinungbatan ti telepono ket nang kumusta ka? Kinunak. Kastoy lang anak ko. Kinunanangem kasla nakapsot ti buses nga sumngaw ken kuana. Apeng kastaman iti buses yun. Ani ay tiba kas pasamak ka na kayo. Positibo akmanin anak ko. Maikadman deti agundaway. Kenteen na nga pagdaksan. Ad-adukap ita nga. Positibo Jasper. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo'y concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juice-licious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Dagito iti pakasarakan kariri branches ti King Galitos, Fort State, Parañaque, Marcelo, Parañaque, Molino, Cavite, Primark, Noveleta, Cavite, Tanza, Cavite, Magdalena, Laguna, Mahayhay, Laguna, Calamba, Laguna, Deparo, North Caloocan, Primark, Bagumbong, North Caloocan, Kingstown 2, North Caloocan,
Villa Cristal, North Caloocan, Liano, North Caloocan, Primark Bridgestone Camarin, North Caloocan, Primark Arherton, Fairview, Quezon City. Sa Uyo, Fairview, Quezon City. Ken padaanan ti panaglukat ti sa Balipay nga branch ti King Ganito, City Santo Domingo, Fairview, Quezon City. Ken Primark Kasiglaan, Montalban, Rizal. Kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae pakiramanan di ubing ken nagtutubo. Daytoy titurungem Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kas ti pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pay pagpilyan nga gowns sa babae kas tameten di ladies sandals ken sapatos. Adanda pay kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kiti lako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka kenti so amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Gapoy ti dedi nga naamuak kabsat ko, nagdanagak manen. Nagsulbli manen ti panagdanag ko pare ti inak. Maikadwa day tuyen nga isunak it maapektaran, edi makapatay nga virus wenno ti COVID-19. Ket kastamit ten ad-aduda kanon nga naapektaran. Inasitgak ni tatang edi mapasungadak nga sumangpet. Ket inpadamag ko kenkwana nga positive manin ni nanang. Isumit lagayam nga ada tawag na itay ng jak na sungbatan ta manarimaan ti panagmanehok. No sa dinukit di ngamin ti papapanan nyo tataang amuyo lang arudin nga delikado ti sitwasyon. Ruwar kayo pa'y laing arwar. Diyak mo no kasano nga makaruruar kayo kit nakagwardyamit ti pagserkan kit pagruaran dito lugar tayo. Anak ko, para mitlakada ta deto mapanak met ako mitkita ka dikiti mabalin ko nga panglakagan dita. Anya nga panglakagan tatang? Saan niya mabalin ti? Tilaad na nga ibagbagayo nga panglakagan ka dikiti yung sitwasyon. Amuyo no kasano ti kinaigit dikiti agtuturay nga mangipawil iti agwarang-warang nga tao. Kendi kay kadi madanagan, positive manin ni nanang. Kinunak nga medyo masemsem akon. Ekspektari kidi nga ngumato ti buses ti amak. Ngem saan manong Robert? Nagsen na ay detoy sa madamdamaman niya agsarita ta ka mariribukan. Kahit ko ti sumrekta, mapanaginiban nyo. Kahit ko ti agdigos. Kinunana ket nagderdiretso na simrek iti balay. Kapsat ko. Idinto nga siya ket nabati ak nga kasla mamulmulingleng. Mariribukan madanagan. Iri sitwasyon manin ni iti inak. Ida nga adday di balasyo taaw. Manong Robert. Inaldaw-aldaw dandani inuras iti agmalmalem nga tawagak ti inak. Manong Robert. Dito'y nga kaslamadlaw ko nga agparaw ti buses na. Aanyaya ti mapaspasamak ka na kayo. Kasla mamagaan ti karabukog ko anak ko. Ken nasakit lagtaman ang digit isusuok ko. Dandani jak pekit din makabalinan ti tumakder nga mapaniti, comfort room di, ti kwarto nga ayan ko. Kasano nga ro din ti panpanangan nyo. Ado may mangibalon. E di sudalat ta ni tiro ang angket, agtugtug da sa makupmapangkun alan.
kasta ti sitwasyon mi da kami amin nga naka-isolate manen. Anya nga ti marikrik nayo. Saan ka di nga kasi ti dati nga makaungar no lumag-an ti rik nayo. Kinunak. Deta nga ron. Kaadaal daw nga kasla dumagsin ti rik na. Di ka madanakan. Tulungak ti bagay. No makaawi dakto dito Jasper. Jaktong kayat ti agsublipay dito eh. Jaktong kayat ti mayadayo kada kayo anak ko. Ibag amdeta ken ti tatak mo. Masansan met niya jak matawagan ti amam. Ada ngamin digiti ubrada nga. Kasta mabalim na ta pamaster kanda na. Di ka madanakan. Panagulbud ko manen. Iti inak manurod. Naglabas pa iti aldaw, agarot do alawas, no diket na kurkurang, no di kagriro iti panang lagip manurove. Eriday di pa nang ikonfirmar ti inak, nga nagpositibo man ni Suna iti COVID-19, bayat ti kaddanay di balasyo tao. Edi makaawat, ti text ti cellphone ko, manipo diti, jak kabisado nga numero. When mano, nga mipalpalawag ti text nga daytoy ket ti agency nga nang i-deploy ken ni nanang nga ije balasyo tao. Intuloy ko abinasa ti text ta medyo atibdog. Anya na pan nakakigtot ko manong Robert. Edi madanon ko ti parte ti text nga mangipadpadamag nga pimusay ti inak agarop alas 3 ti malim. Edi nasa nga lugar na ayan na. Nagikisak kabsat ko ket ditoy nga sinalikep-kepak ti cellphone ko ket naibalikas ko ditoy. Nanang ko, nanang ko, nanang ko. Kinunak. Gaputawan man ni diti amak nagtaraya ka na pa ni di pagtaengan. Dagiti naganak ken ni nanang ken ti kakabsat na. Inpadamag ko when pakitak ti text kadakwada nga natayen ni nanang gapu iti COVID-19. Dito'y kabsat nga napalalo ti ladingit ti apo kalakay kastamet ten ti ina ni nanang. Imasidig ti kakabsat na nga dua ket kastoy ti balikas na. Awan ti maramidan tayo. Awan ti maramidan tayo no pimusay ti kabsat ni nga ni Tessie. So siguro ti gending ti Diyos. Kaputi ayat na nagsakripisyo tapno may kan na kahit tinaran niya kamasakbayan. Napaniti balasyo tao. Nya dito'y met gaya men Jasper ti pakatayan na kapoy ni COVID-19. Maladladingitan na balikas digiti dua kakabsat ni nanang nga digito'y ket lalaki. Idinto nga ti apo kabakit ket saan niya agsardeng iti panagsangit. Oray ti apo kalakay, agar arubos digiti luana nga mangibalbalikas iti nagan ni nanang. Tessie anak ko, Tessie anak ko, maulit-ulit nga gaaon iti bibig ti apo kalakay. Idinto nga ti inanak ket saanin na makabalikas no di ket puro anugog, puro pang naganugog ti manggigmuking kuana. Agingga nga pinagkalma digiti dua nga ulitek ko ida. Awan ti marami. Pangiding ti Diyos na ito eh. Awatin tayo nga si Pupuso nga awanin ni Tessie. Natayan ti kapsat ni. Dakiti balay ngem jakpay landadat ngan ti amak manong Robert. Intugaw ko iti pan nakasalas tinapinta sa balay.
Tinapintas sa balay nga di pa'y nabayadan. Tinapintas nga balay nga mangnamnama matarkasan babae ni disapul ti ina. Ngem kasanupay ita. Kasanupay ita ket natayen. Natayen ti duri nga napigsa. Nga iso ti mangisakad tapnon ti kasta mabayadan ti nagastos iti panakay patakder. Tinapintas ken kabite a balay. Manong Robert. Madamdama pa'y kapsat nang ngigkon ti danarudur ti kotse ti amak. Napaspas nga simret. Iti dalan nga umamang iti sangot ti balay ni. Sinabat mo ti makderak nga insigida kit napanak iti ridaw. Dito'y nga nakita ti ruruar ti amak manipo di kotse. Nga napalalo ti luana. Agsangsangin. Nagtaraya ka ng sabat keng kuana kit inarakop nak ti amak. Naging narakop pamikit kastoy digit ti balikas na. Diyos pero anak ko. Anyan niya ulpit ti gasa ti ina. Apay nga isupay. Apay nga isupay ti timusay kapoy dineta nga sakit. Apay nga isupay pang namnamaan ta para iti panagadal ket ti panakabayad ti utang. Diyos pero naulpit ti gasa tanak ko. Balikas ni tata. Manong ko awan din na ibalikas ko. Ngamin, jak kayat nga da sungay, nga di mi pagkinawatan kanitatang iti day di agundaway. Ngayon ti adda ti panunot ko no apay-apay ngamin. Nga, inpeteng na unay ti panakatarimaan ti balay. Agasim kapsat ti dandani when no nasursurok ng may sa milyon na pisos. Nga bayadan mi ti lumber nga nagalaan da karigiti materyales. Siya sinupay ita ti maitaya. Tay kunak ti musayan ti tao nga dan ti duri nga mangisakan. Tapnon ti kas na mabayadan ti nasao kantidad. Manong Roberta. Daytoyan ti sungbat ti nangato agastos iti pagtatalunan. Next Gen, dagiti produkto ti Next Gen, ket napaniknikanin na mangibaba ti mausar nga abuno iti takang talunan. No sarem ti Next Gen, bumaba iti 50% ti panagusar ti abuno nga maipani ti daga. Protektado pa iti talon wenno bangkag tayo. Mabalin nga usaren digiti produkto ti Next Gen kadiri amin nga mula, kas ti pagay, mais ken uray digiti natnateng. Epektibo pa iti Next Gen kariri flowering plants ken uray fruit bearing trees. Adaan ka pa iti produkto nga para kariti traken tayo adingwen pakiramanan digiti lames. Dagiti Next Gen products ket pangatwen na ti apit tayo iti nabababa agastos. Gumatangan kariti Next Gen products iti Chumbian Feed Supply. Masarakan ti Garete Street, Abay ti Gareta Barangay Hall, Baduk, Ilocos Norte. Next Gen a produkto para kariti amin nga klase ti mula ken para kariti tarken. Next Gen, environmental friendly a produkto. Next Gen, babayan ti panangimaton ni Miss Maria Cristina Balbas Dulay. Mabalin na pa yung may panawag ka na kayo. Ti umiso pa nakausar dito yung produkto, babayan ti company technician da. Paadwen ti apit, itinababa agastos, babayan ka rin ti produkto, ti Next Gen. Next Gen! Adtoy ni Engineer Neil Jose, tapno ni Suro na kadatayo, no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Kuati napintas nga pinangikwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service ta tangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no Mang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna. Iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months
no kamang Robert. Mm. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na, no narugitan, masukatan tatlong kastama preventaran, DJ pinaka-perdi DJ, compressor no kamang Robert, naglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso di pinaka-puso kung namang Robert, no tao ko may isut puso, isut agi pump ti blood, nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi may DJ nga DJ compressor, iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tapong kasta, ag-condense iso na, then ag-misto igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na mang Robert. Ketlo barado. At agbarado ka DJ nga system, aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagigiti rugit DJ air conditioning system, ket ada tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao, maperdi men DJ compressor no ka mang Robert. Nanipo diti daydi nga aldaw, kabsat ko. Kasla nagmanto ti si bubukel a lubong ko. Ken uray met ti amak ket madlaw ko ti ladingit na. Ladingit ken mabalin nga danag na payen. Pan nakariribok no kasano nga mabayadan ti utang iti lamberya nga nagalaan da ti materyales ti balay. Awan makapangan kada kami adwa. Arig na di kami makaturog. Lulad duma, agtugtugaw kami ang mabaybayag, iti balkonahe ti balay. Rumwar sumrek ti amak. Kasta aktumet manong Robert. Aglalalo lang aro didi saan mi pay nga ammo no sa dinno ti kontaken mi pare ti panakayawid ti bangkay ti inami. Ngem iti maysa nga aldaw, adamanen mensahe nga simrek iti cellphone ko ken uray ti amak. Nga mangipadpadamag nga maiproseso ngem saan niya ammo inton kano nga mayawid ti dapo ti inak. Nga minsan na mapalubusan nga maiserek dito'y pagilyan ti bangkay ti maysa nga biktima ti COVID karidi agundaway. Makremate deto'y when mapuuran ket ti dapo iso ti mayawid iti lugar nga nagkapwan ti maysa nga tao nga adday ti balasyo tao. Adaddan niya naglading itak idi mamuak deto'y gabuta. Jakman lamaan ninawan ti si bubukil langa ti inak. Day di langana nga pimanaw iti den nami. Ken ti langana itan ta pimusay. Gaputa da punto kanulaing nga nakagarapon. Ti sumangpit ka na kami. Ket isunto ti imansayag. Ken isuntumet ten ti itabon mi. Kabsat ko. Nagdinamag iti si bubukel nga lugar mi tinapasamak ken ni nanang. Adu digiti nangay ay kanyak. Gaputa, mabalin nga saan ko kanon nga may tuloy pa iti panagadal ko. Adu met digiti nasimron iti amak. Gapu iti nagbali na ugali na iti si bibiyag ti inak. Wenno, ti kinagastador, kang raunaan na ti kinaparamag na. Idi adda pay laing ni nanang agsapsapol iti nasaong nga lugar. Nupay kasta kasla jaking ginggi na ida. Kasla sulpeng dagiti dua alapayag ko ti anyaman na pan nakipagrik na kadagiti agundaway. Gaputa, lemlem mesennak nila dingit, kabsat ko. Kasla jak may perreng dagiti matak, kadagiti tao, gaputi, kanayon nga lumlumteg a matak. Kasla di agsarday ti panagayos dagiti luwak. Wen manong Ruben, jak mapagsusurot dagiti aramid ko. At dapay digiti gundaway nga, saan kun nga mailaba digiti alwaten mi kanitatang. Ngamin narwamak nga siyak ti aglaba, o sarti washing machine, kabsat ko. Ngem kadagiti nga alaldaw mabunbuntunan kamin, kadagiti mureng wenno na usar nga arwaten. At damit digiti gundaway nga gaputa sa anak kayat siguro,
nga taktaken ti amak gapoy di pa nagladladingit ko, isu ti aglaba. Dito nga nakita nga kasla nagbaliw ti amak, manipo di ti dati nga ugali na, kang runaan ti kinaparamag na, Manong Robert. Naglabas pa'y di aldaw, idi makaawat kami manin iti komunikasyon. Nga, mayawi din ti bangkay ti inak, wenno ti dapo ti bangkay na. Ket sabatin minto kanulatan iti airpuerto, gapo ta maikarga da ito iti aeroplano, Manong Robert. Naragsakan nga kasla, jak maawatan ti riknak, iti day di agundaway, no naragsakak wenno saan. Gapo ti kamudyanan na mayawid metlaingen ti dapo ti bangkay ti nana. Nadanon nga rut ti aldaw nga naibilin ka na kami nga mapan mi alaen ti dapo iti mismo nga aeropuerto, Manong Robert. Daytoyen tinurore digiti agisem kaditi daan na lugan wenno digiti mawawagan iti vintage car. Dandanin ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Manipod ti multi-awarded nga agtagikwa ani Mr. Danilo Torres. Ditoy nga ramiden dati panagisubli ti husto alangat ti lugan nyo, manipod tawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto ken di kalidad ti trabaho, malaksit iti data, ijaya dan tupay ti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo, iti na kalintegan na presyo. DRT Auto Restoration, manipod kadaanan, aging gana iti kamodeluan na lugan, inda atensyonan. Narod kakailian, padaanan ti panaglukat ti DRT Auto Restoration. Kukwa kinamatmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat ti kangato na pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenno Manila International Auto Show. Basarakan iti Biak na Batu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalaka ti presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka dagiti balayo, wenyo anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Suba Road, asirig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang dagiti kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Suba Road, paset ti barangay 50 Butong diti Siyudad Tiluag. Asirig ti mga to bridge. Nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Basa dari surat ni Jasper agyaman tayo kariti sumaganad. Di Cherylyn's Crispy Chicharon nga may laklako iti ground floor ti San Nicolas Public Market. Adanda po kariti agkakaimas nga nalpas alutong nga putahe wano karne manipod iti baboy. Di Cherylyn's Crispy Chicharon ket kukwa da Mr. Henry Valledor ken ni Ma'am Cherylyn Jacinto Valledor manipod po iti California, Estados Unidos. Agyaman tayo pa ni Dr. Alan Taylan iti St. Camillus de Lelis General Hospital iti number 121 J. Flores Street, Lawag City. Thank you very much. Iti John Floor Apartment iti barangay number 50 Butong ti Siyudad Tiluag. Babaengken Mr. Aurelio Fiesta Jr. iti Honolulu, Hawaii. Thank you very much TMT Construction Company 48A Kabungaan North, Lawag City. Amin na po ang construction assistance nga kasapulan nyo. Mabalin na kayong asistiran when tulungan ti TMT Construction Company tinababa presyo babaeng ken Honorable Telwin Tapawan
kaming ti konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo pa, iti Pugad Lawin Carvas Air Conditioning Service Center. Iti Balintawak Street, Lawag City, at daan ka na itinalalaing nga aircon technicians. Tapnornusen dati problema ti aircon tilugan nyo, babayin ti panangimaton ni Engineer Neil Jose. Thank you very much, Ma'am Esmer Galisinao, manipod iti Barcelona, Pagilian, Espanya. And thank you very much kini Ma'am Edis Tamayo, iti Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Naalami nga rod ti kahon, nga nakaikargaan kano ti garapon, nga nagyanan ti daputi inak. Kabsat ko idi kargami ti kotse, napalalo nga sangit ko. Uray ti amak, agar arubos di iti luana. Kasla saan min nga pinanunot nga di iti tao nga di airpuerto ket kitkitain da kami. Nga mamuk nga maawatan da, no anya ti sitwasyon mi di agundaway. Dito'y Manong Robert nga indiretso mi ti balay, tinasao nga kahon na. Nga mi di sumangpet kami, jak ni namnama. Adda di iti naganak ken ni nanang, pakairamanan di iti dua kakabsat na. Nga isuda tinang sabat ken timulo nga ng lukat iti kahon, nga nakaikargaan ti garapon. Idi malukatan ken mairwar, ti kulay da po nga garapon, nga nakairkargaan ti dapo ti ina. Nagikikis ti apo kabakit. Dito'y nga inararakop na ni Lulo, kenin pukpukaw na tinagan ni nanang nga Tesi. Tesi anak ko, Tesi anak ko. Maulit-ulit. Agingga nga napagkalmamit laeng di nga ulitek ko pakiramanan ni Lulo. Dito'y kabsat nga nagbalinmet nga nasaya at titulag. Pakairamanan ti panang kasarita da iti amak. Noan niya da iti maaramid para iti panakaidulin to ti dapo ni nanang. Ngem kinunak ngayon sungbat ka nakwada. Ano mabalin ket jak kayat na maidulin. Kayat ko nga, kadwak pa'y laing iti naundaya panawen iti unig ti balay ni nanang. Gaputa ti lasod ti danda ni dua atawen. Pulos man laing nga jak nakita. Jak nakasarita. When no jak man laing naarakop ti dungdung wekunay nga ina, Manong Robert. Inpalubos na rod, digiti kakabsat ni nanang, ken naganak ken kuana pakairamanan ni tatang. Tinaunday nga panaka, i-display pa'y laing ti garapon nga ayan, ti dapo ti inak, ini mismo nga unik ti balay mi. Pinanpanunot ko nga ipapas na met, ti agnaed iti nangayed na pinta sa balay, nga napatakder ken na ipusta babay ni ti sapol na. Ngem kadagiti kaadda ti dapo ni nanang, mamulmuleng-leng ti amak, Manong Robert. Well, kasla mapukpukaw na ti panunot na. Ano da duma, adda di gini jak mauawatan na sa una. Nagdanagak kabsat. Nagdanagak iti sitwasyon ti ama. Agingga nga napanunot ko nga, jak sarde nga nakasarsarita. Amangan kinunkunak no, maabak ti panunot na, gabu ti sitwasyon ti ina. Ngamin siyak tupay no jak nga tapapapigsaen ti pakinakem ko. Amangan Manong Robert, no, mapukaw metidi, ti simbeng ti panunot ko. Gapoy tinaunday nga pan nakaimansayag, wenno, kaadda ti dapo, iti, uneg ti balay mi. Maumamet siguron digiti tao nga rinabi nga umumay. Addan digiti gundaway nga dududwa kami ken ni tatang. Aglalalo na awan digiti kakabsat, ken kastamet ten naganak ken ni nanang. Pasaray maturog kami ti salas nga ayan ti dapo. Ngeno da duma sumrek ti ama. Adda digiti parbangon nga makariingak ket awan ni tatang iti abay ko. Mapangkunto sikaw-sikawin ti lawlaw ti balay mi. Pasaray makitak nga agtutugaw iti sikik ti balay mi. Pasaray makitak nga adday ti igid ti kalsada. Ket no kasta nga pastrikek medyo naketket.
Ngem no daduma saan met? Alis tumet nga maayaban. Itimplag to deto iti kape ket agsango kami nga kape. Dito'y nga kasarsaritak ni tata. Kanuwen ken mabalin ket patibkeren na tinaken na. Iti nagbali na pagtengken pasamak ken ni Nanang Manong Robert. Iti simuno wenno simmaruno aparbangon nakaputak agarup alas 4 ni biga. Dito'y nga awan manen ti amak. Napanag iti kusina ket nagtimpla iti kapek. Ngamin impagar kong addalang iti ruar nga kaskar iti mununa nga parbangon nga awan iti dami. Ngayon di mainom ko ti kape nga tinimplak. Napangkumitlaing sinapul ti amak. Nagnaak iti sikig ti balay. Ngayon mawan iti dati nga pagtutugawan na. Napanag iti igit ti kalsada nga maanaraaran ti street light. Ngem awan latta. Sa dito nga tinapanan na. Dati-dati kita damit latta dito yung agtutugaw nga no nagdumakit at sao-sao ti jak mawawata. Sa dito nga tinapanan ti amak. Sinalsaludsud ko iti bagik. Nagsubliak iti uneg ti balay nga ayan ti daputi inak. Inuray ko nga naglawag. Wen kabsat. Nagtugtugawak nga mangmatmatmat iti garapon nga nakaikargaan ti dapon ni Nana. Agtangkaya gen ti init Manong Robert ngem jakpay na pagsubli ti amak. Numane nagsubli ak iti garahe ti kutse. Ngamin ket adda digiti ugali na nga numabigatan ket ti kutse natin na punas-punasan. Wenno anyala dita na makudit-kudit na kabsat ko. Ngem talaga nga awan. Alasot sungatan ti biga ti di. Napanak iti balay dananang. Angkel, awan metin ni tatang. Nakaringa kiti alas 4 ket awanin, naging gaita ket awanin. Kinunak, sa dinungaru din tinapanan na. Kinuat ti maysa nga ulitek ko. Diyak larudam mo. Maririinga kiti parbangon nga awan iti dami. Nindudad duma, aday ti sikig ti balay ken. Nindudad duma, met aday ti igit ti kalsada ti asilig ti poste. Ngemita kita awan na talaga. Kinunak. Nagkakis mo tindeti nga tao. Irana na peti ang kastuino. Adadak kila problema. Balikas ti ulitek ko. Sungbatak kuma ken ipalawag ko ti sitwasyon ti amak. Ngem nagtipela. Idinto nga imasidig manen ti may sapay kapsat na. Sa dinno nga ro din tinapnapanan ti amam. Di takit ngamin ti kunami keng kuana. Kinunana, dituyan nga sa anak ko na nakatepel ket kastoy digiti balikas ko. Adan nasursurok nga makalawas ang kel nga. Madmadlaw ko nga sabsabali ti sitwasyon ni tata. Ada digiti gundaway nga agsao-sao. Adyak mauawatan digiti sa una. At damit digiti gundaway mariingat nga agtugtugaw nga maglulua. Diyak mo nga niya ti mapaspasamak kinwana. Kasta aya. Kita manganta, naabakin ti panunod ti amam. Balikas ti maysa ka di kabsat ni Nana. Deta nga rin ti kamamak ko. Deta ti kamamak ko no. Anyan ti mapaspasamak kinkuana. Ado di ti pampanunutin lakit di ti amam. Kapoy ti sitwasyon ti balayo. Tinagalaan nyo nga lamber. Sigurado nga, may sadeta ka rin imang ririribuking kuana no sa din no ti pangalaan na itay ti pagbayad na. Pingmudno Manong Robert, ngamin pulos nga dimin na sapsapulan ni tata. Wen kabsat, awan met nga ron ti uray anyala ditan niya imbati na, nga mabalin niya pakailasinan kuma. No, voluntaryo nga pimanaw wenuan niya. Wen kabsat, awan tiniuray maysa nga inala na kaditi arwaten na.
Titulbek ti paggugusto na unay nga kotse na kaisabit. Iti ridaw ti kwartuda. Kwartuda kay kumain ka ni nana. Dita manong Robert nga, ado di kiti nararamid mi nga pamuspusan kasi di panangi pa-public service mi ti stasyon ti radyo. Ken sabsabali pa'y. Awan met nga rut ti amumi nga kakabagyan na iti Metro Manila kaputa umlila na dimang. Tapno isukumati, sapulen mi ken pagdamagan ni. Nagururay kami kapsat, ngem talaga nga saan na simmangpet. Agarup makabulan nga tan nga awan ti amak. Idi, indagadagen di kakabsat ken naganak keng ninanang, ti panangidulin min iti dapuna, Manong Robert. Naidulin nga rod ti dapo ti inak, nga awan man laeng ti nga wenno awan ni tatang. Dakda kami pa iket di so pakairamanan ti sumagmanulay nga karuba mi nga napan nang itulod ti Campo Santo. Dito'y kabsat nga kasla mauyos ti angis ko. Iriday di agundaway. Wen Manong Robert. Day di naranyag nga arapaap ti inak para kanyak. Ken ti bunga ti sakripisyo na di naman laeng nananang. Wen kabsat ko. Day talaunay idi ti pagladingita kidi panawan min ti tanim ni nanang Manong Robert. Dagiti dua nga uliteg ko tinapan nakisarita iti lumber nga nakaalaan ti materyales ti napatakder na balay. May kinita ti maysa nga inhinyero ti balay mi. Ditoy nga inassess na ti presyo. Ket ditoy nga nakisarita iti maysa nga abogado nga detoy ti mangarami diti kasuratan nga isurrender ko ti balay. Iti lumber nga nakaalaan dagiti materyales. Ngem ti computation Manong Robert adda pala mapasublimi gapu iti lute. Medyo nalawa basit ti lute nga inted dalulo ken ni lula. Kada tatang ken ni nanang. Isu nga napasubliang kami ti sa ano na yadakkel a kantidad. Dito'y meten nga inaladak dagiti naganak ken ni nanang ket nakipagnaed akon kedakwada. Ngem no makitkitak ti balay, no pay sabalin dagiti akin balay, Manong Robert. Tumrem ket tumrem latta ti luwak. Gapu iti lagip ko iti amak. Ken lagip ko, iriday di nagsakripisyo nga inak ka. Saan ko din nga naituloy ti panagadal ko, Manong Robert, gaputa. Kasla dinak sinaan tiliday, nga uray aging kaitakabsat. Wen manong adda kita iti sidong di tinaganak ken ni nanang. Pagpian na, ti maysa ka di kakabsat ti inak, wenno inak ka. Ket nadaan tinapinta sa trabaho, nga isumit ti pangnamnamaan, dagiti naganak ken kuana pakairamanan ti sangkabasita na bati asan ni kuada, nga paggapuan dagiti agserbi kada kami. Dahito manong tinapalabas ko nga jakto kalipatan. Agyaman na kiti panangibasam no na ikariti dahito nga programa. Ito'y pagayam mo, Jasper. Pagayam ko, Jasper, just aginay, di pa nangipasit mo, di dahil pakasaritaan ti biyag mo, di programa tayo tinapalabas. Kasta nga talaga ti biyag. Kasla prutas nga, adda iti sanga, iti sa kayo. No daduma, adda di gundaway nga ti prutas ket matnag. No pay saan pay nga naluong, bueno saan pay nga may kari, iti panaka padakkel kuno pa idadakkel na. Kasla-kasla ti pangyariga kiti nagbalin niya padas wenno napalabas mo pagayam ko kabuta. Saan mo nga nauray ti nagresultaan ti sakripisyo ti inak kapu ti naipupusay. Ngem
mawatin tayo nga digito ikit. Plano amin ti Dios. Kay paay nga kas panlubong. Ngem no malaksiwan digito yung panlubong, adan tumit laing subad na aragsa. Ulitik tagyaman keng ka Jasper, hindi pa nagsulat ko di programa tayo, di na palabas. Dito yun papagayam ngayon ka magpakada, di programa tayo di na palabas. Pero nga rin ti pagayam yun ni Robert De La Cruz. Tinadwa tayo di technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Ibati min tinatalinay nga malim ti biyernes tayo amin sa apada, kablaawan da kayo, apo nga taga syudad Tilawag, kuno pa ka taga syudad Tilawag, iti naragsak a fiesta, tayo ayatin tayo a syudad. Tinapalabas. Namulit yagdama bawen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit tinauneg ken na sa emasugat. Tinapalabas.